Dos. Cinco. Diez. Veinticinco. Veinticinco, anak. Dos. Apil na mo tanan, oy. Veinticinco. Ha? Sige, Dos. Cinco. Diez. Veinticinco. Ano ha? Piso. Dos. Cinco. Diez. Veinticinco. Wow, very good. Sige, saman. Bayan, diretso na. Diretso na. Sige. One, veinticinco. Veinticinco. Dili abay 5 kay sir ano kanang tuyok-tuyok. Ay, piso. Dos. Cinco. Diez. Veinticinco. Sige, okay na. Sige, one, two, three, go. Veinticinco. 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 Piso. Piso. Dos. Diez. Narungsit, narungsit. Tarong na. Ulay 5 niya. Dos. Cinco. Nagdi ay. Mao na ni Ron. Nanggahi na yung taon. Natugnawan ni ba sa kuan? Sa Genpo. Tarong nga, anak, kamot. Anak, sige. Dos. Dos, dos, dos. Piso, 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 piso. Veinticinco, veinticinco, veinticinco. Dis, dis, dis. Cinco, cinco. Nanggahi magpina-live. O, pila na. Upat na lang, upat na lang. Pila may daogan niya, tine. Piso daw, piso. Sige, dis. Ganahan jud kay kag anak-anak wa. Bago pag ani duha pag ito baso. Anak-anak naman oy. Kailangan ko ang ginagawa. Duha pag ito baso ni. Di naman mo anak. Di naman mo giveaway oy, di naman mo giveaway. Kulbaan, kulbaan. Cinco. Sige, sige. Sige lang kay gahi na ang lawas. Cinco, piso, piso, piso,